petang dendeng. Gumi Bali. Pancing pegat leq segare. Nggih, tiang sedang berada di Taman Budaya dalam acara Festival Tunas Bahasa Ibu. Mudah-mudahan anak-anak kita tetap melestarikan budaya kita. Ya. Subhanallah. Coba teindeng unin tengaji. Adina pedas tuh Mas Pangeran Allah Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Dalam kesempatan niki tiang juga tidak lupa promo untuk pelungguh sami, mudah-mudahan bebas eleq mambu kelelek tiang tampilkan produk tiang senggeger. Saq kayun dawet. Tiang Jamali, niki sanak tiang Iman. Ingat. Wantah sampun niki, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.